Au printemps dernier, sous l'effet d'une intuition vague, je me mis en quête de nouvelles au sujet de mon grand amoureux d'autrefois, beau comme un prince, intrépide, et dont les yeux verrons, l'un bleu, l'autre vert, m'ont longtemps visité en rêve dans les éternités parallèles, où sa tendresse me poursuivait par-delà le silence des passions mortes et distillait chaque fois son remède de douceur et de réconfort, à la façon étrange des fantômes d'amour qui vous aiment et qu'on aime dans l'au-delà inconnu de soi-même et de cette vie. Il y a de longues années, nous nous étions quittés par une claire journée, au square parisien de la rue Saint-Georges, sans ignorer que les amants de notre espèce n'étaient pas, dans la vie concrète, sujets à l'amitié, et qu'irrévocables seraient nos adieux. De loin en loin, au fil du temps, j'avais su trouver des indices dans les recoins les plus discrets des internets, et compris avec soulagement qu'après nos longs orages était venue pour lui la vie heureuse. Mais ce soir-là, à peine j'ai eu tapé son nom sur mon écran, que le faire-part de ses funérailles, déjà vieux de 2 ans, m'apparut. On y lisait la stupeur de ses proches, qui précisaient qu'Adrien était mort chez lui subitement. Hélas, ce malheur-là, qui consiste à passer tout soudain de vie à trépas, a fait sonner son glas si souvent ces dernières années un peu partout et autour de moi, que cette fois j'ai senti s'engouffrer dans ma poitrine la foule incalculable des empoisonnés. Une multitude, prompte à écarquiller mon cœur à sa mesure, à l'ouvrir tout grand pour y laisser passer sa déferlante tragique, comme si on m'intimait à présent d'absorber plus profondément ma part du destin commun, de l'accueillir dans la chair même de mes souvenirs d'amour, dans le ravissement de nos étreintes, et pour ainsi dire, d'y mêler mon propre sang et le parfum ineffaçable de mon amant perdu, dont les accords de cuir et de violette revenaient obséder l'air de ma chambre. Ce garçon dont je fus si proche était enterré depuis 2 ans, en plein dans la tourmente des événements en cours, sans que j'en sache rien, dans un cimetière normand, au pays de son enfance où il m'avait emmené. Il avait possiblement été intoxiqué par le sinistre remède. Le venin avait peut-être coulé dans ses veines, ses fines articulations, sous sa peau très douce, et continuait en tous les cas de hanter le sang des hommes, de menacer son cours dans leurs artères, ce grand fleuve écarlate qui s'écoule en silence derrière chaque instant de la vie du monde, la rivière invisible de nos amours, l'envers flamboyant de nos nudités. Je dus courir dans la nuit le cœur fou, départi de la relative sagesse avec laquelle j'accueille le plus souvent l'annonce de la mort, depuis que l'éclat des plans supérieurs est venu épouser fermement les contours de mes jours et la substance de mes nuits, de ce côté-ci du miroir. Je ne connaissais plus le bel Adrien, je n'étais pas aux premières loges de la douleur ni du deuil, mais j'allais par les rues hors de moi-même, et toute la nuit me faisait cortège, avec toutes les années qui me séparaient de notre rencontre, y compris les 5 dernières, dont la difformité souvent cauchemardeuse ne m'avait pas préparée à l'aberration soudaine où je me trouvais. Il me fallait donc faire définitivement alliance avec les fatalités de mon époque, consentir à leur invraisemblance cruelle jusqu'au plus intime du roman de ma vie, au sein duquel j'avais rencontré ce jeune homme lors d'une danse adorable, où l'amoureuse foudre avait frappé avec une allégresse exquise, et la fièvre avait pris mon sang. Je ne suis pas de ceux que la chimie de l'enfer a rendus veuves ou orphelines, qu'elle a crucifiés en emportant les trésors de leur vie, encore moins de ceux qu'elle a rendus malades à en dégoûter de vivre et dont la détresse nous afflige. Mais je me tiens toujours, comme tant d'autres et depuis des ans, sur mes gardes, comme pour contrer le sort, et dans l'intention vaine de ne pas sombrer tout à fait si le sang des miens, auquel s'est mêlée la chimie, devait rompre son flux. Le sang des miens et des innombrables qui ont pris le venin et en meurent, sans prévenir, furtivement, mordent la poussière à bas bruit, dans la discrétion bienséante de leur logis, ou bien succombent à feu lent, dans les affres d'une maladie implacable qui s'abat de nulle part, et sans éveiller encore la fureur de toute la société des hommes, où le crime parfait s'accomplit, dans un silence de tous les diables. J'allais longtemps comme une égarée sur les boulevards. Combien de fois avais-je couru dans la ville vers cet homme, et puis d'autres, le cœur éperdu, folle de joie fébrile et d'ardents désirs. Combien il me tardait enfant de rallier un jour la cohorte des amants exaltés dans leur course fervente et leur transport où l'on tutoie les anges. Comme j'avançais dans l'obscurité déserte
vers l'énormité minérale et sans charme de la place de la République, j'ai reconnu la ville impassible, qui vit aussi mourir à chaque recoin des siècles tant d'hommes sacrifiés, et les pires exactions, et tant de sang versé. Et à cet instant, ce décor, de connivence avec les menteries effroyables des empoisonneurs, s'est dressé alentour comme un simulacre, encore le même, celui qui s'était révélé à moi quand nous fûmes enfermés chez nous, et qui me désignait chaque jour les faux-semblants du réel. Je me mis à énumérer la liste de mes disparus, ceux qui depuis 4 ans furent fauchés chez eux sans prévenir, j'en connais plusieurs, ou ma chère voisine et princesse camerounaise, pour laquelle je fus avertie en rêve qu'elle mourrait de prendre le sérum et qui ne m'a pas écoutée. Et puis les plus jeunes tombés étrangement et fort malades dans ma propre famille, après avoir plaidé sans relâche pour la pique funeste. Dans la sombre nuit, je me suis crue trahie. Par le roman de ma vie, par l'esprit de ma jeunesse, et par cette chanson sur laquelle nous avions dansé, ce garçon et moi, tout en nous rencontrant, un succès de variété sorti en 70 et source depuis lors d'une jubilation contagieuse à travers les soirées dansantes de la terre. Son refrain dit en français « Comme la vie est merveilleuse quand tu es dans le monde ». Je confesse ici mon émerveillement de jeune fille, et j'atteste que ce moment cristallise chez moi, exactement, à lui seul et depuis tout ce temps, le saisissement du bonheur. Un jour de bravoure, il y a peu, j'ai voulu enfin réentendre la chanson. Un pressentiment me taraudait à nouveau, mais cette fois à rebours des années, à l'envers du temps, c'est-à-dire que mon intuition portait vers une heure ancienne, un indice que j'aurais manqué ou qui m'attendait peut-être à l'arrière-scène de mes souvenirs. Il fallait me soumettre au sortilège des chansons de notre vie, celles qui transportent dans le présent retrouvé du temps où elles ont habité nos jours et fait écrin à nos émois. Mais cette magie, un peu cliché, pouvait bien n'avoir pas survécu chez moi aux désillusions d'une apocalypse qui peu à peu déshabille les réalités de ce monde pour déposer parfois un voile désenchanté sur des choses que nous avons chéries dans un autre temps de notre conscience. Et les violences insoutenables et les bassesses infligées chaque jour par la magie noire du chaos avaient peut-être tari ma substance sensible et le nerf de ma mémoire sentimentale. Mais, après les premières notes de la chanson, et mes sanglots inéluctables, il n'y eut rien en moi-même pour s'opposer à ce qui advint. Ô mon cœur, souffle-moi les mots impossibles de ton mystère. Moi qui fus soudain la source et le réceptacle d'un jaillissement infini sous mon corsage. Une joie brûlante qui ruisselait vers moi depuis les couloirs du temps, dans une dimension surréelle où règne pour toujours la pure évanescence de la joie, où le charme fulgurant de mon jeune amant d'autrefois, passé dans l'au-delà, irradia à nouveau jusque dans mes entrailles, avec tant de flamme que j'en garde à cette heure sous mon sein la rémanence chaude et vibrante, l'éclosion recommencée de nos amours. Et tout cela existait par une force d'enchantement et de bonté radieuse qui transcendait soudain la chanson, anesthésiait mes pensées, précipitait la pulsation délicieuse de mon sang et transfusait dans mes veines la vie divine, l'exubérante grâce. Le chagrin en moi n'a pas survécu à cette volupté qui révoqua la faction criminelle des serpents et fit de leur manigance des ombres vaines. Ceux-là qui intentent sournoisement à nos vies ignorent jusqu'où triomphent les miracles de la beauté, et que ceux d'entre nous partis de bonne heure vont grossir les rangs des nuées invincibles qui nous font escorte, nous qui sommes venus défaire l'ordre du mal. En ces premiers jours de l'an de grâce 2026, tout de fureur, la cloison qui sépare notre plan d'existence du règne dit spirituel est devenue si fine et diaphane que je me tiens souvent désormais, dans le lieu sans lieu et le temps sans temps de mon âme, à la lisière du royaume invisible, où les lois du temps n'ont plus cours, où règnent l'euphorie et l'amour, là où ceux passés avant nous sur l'autre rive viennent au secours de nos peines et nous révèlent les plus vraies et sublimes réalités, pour que tous ensemble, comme jamais, les vivants et les morts, nous qui sommes du ciel et de l'ici-bas, nous tous, de complicité avec le génie surnaturel de nos cœurs, nous dansions chaque jour à la croisée des mondes, au bal de la nuit,
dans le rêve et la vie étrange de cet apocalypse, et notre danse emporte les voiles qui nous séparent. Mais dès longtemps nous l'avions pressenti. Confusément nous l'avions vu venir. Car, à l'arrière-scène de nos souvenirs d'amour, nous attend et nous guette, depuis toujours, la lueur ineffable, la tendre éternité, l'éclat des mondes lointains.